Wel, croeso, cynnes i chi gyd, braf gweld bob un ohonoch chi yma gyda ni bore yma. Mae'n croeso ni yn gynnes iawn i chi yn enw ein gwaredwr a'n harglwydd Iesu Grist. Fel chi'n gweld Emyr sydd yn arwain bore yma, a fe hefyd yn arwain heno am 5 hefyd. Mae rhodri bore yma yn pregethu yn resolfen. Lle ni'n cofio am rhodri bore yma. Ar ôl yr oedfa, gai annog chi aros am baned gyda ni fan hyn. Gyna ar ôl cyfnod paned tua 11:45 byddwn ni'n cael ysgo sul i'r plant a bobl ifanc, ond dim i'r oedolion heddiw oherwydd o'r rhodri ddim yma. Ac yna, o ran o'r wythnos, mae lot o bethau ymlaen, na i fynd trwyddyn nhw'n gyflym iawn, fel fod ni'n cofio am y pethau yma, fod ni'n mynd iddyn nhw, neu yn cofio amdanyn nhw mewn gweddi. Nos Fawrth mae cwr gweddi, a cwr gweddi grwpiau fydd hi, gan fod hi'n dydd Mawrth cyntaf y mis. Felly bydd un grŵp yn cyfarfod yn tir Rhodri ag Anwen, hynny y 7:45, a'r grŵp arall yn gartre dad a mam, a byddwn ni'n edrych ar pennod 13 o Enjoying God. Felly, gai annog chi i ddod, os chi ddim wedi darllen y llyfr neu'r bennod, peidiwch poeni, dyw hynny ddim yn angen rheidiol. Felly mae hynny nos Fawrth. Bore di Mercher mae'r gwragedd yn cyfarfod, felly ni gofio am hynny. Nos Fercher mae darganfod Cristnogaeth, cofiwch am hynny. Nos Iau mae Wyn yn esbonio emyn. Bore di Gwener mae amser paned fan hyn am 10 tan 12, a dyn nos Wener mae clwbiau plant iau a bobl ifanc yn dilyn. Mae lot y digwydd, felly manteisiwch ar y pethau sy'n digwydd, ond hefyd cofiwch am y pethau yma yn ein gweddiau ni. Yna, dydd Sadwrn mae Mudiad Efengylaeth Cymru wedi trefnu cynhadledd i'r gwragedd yn Abertawe, yn Waterfront, a mae Helydd Job yn siarad yn y cynhadledd yna. Os oes diddordeb gyda chi i fynd, mae yna rai yn mynd o fan hyn. Os oes diddordeb gyda chi fynd, cewch chi weld Catrin am hynny. Ac yna, fel o'n i'n gweud, sil nesaf bydd, os dyw ei mynd, bydd Emyr yn arwain trwy'r dydd. Casgliad wedyn y mis, sil ola i gasglu i sgriptio rwnian. Dyna'r cyddiadau, gadewch ni weddio. O Dduwyn Tad, i ni yn diolch i ti nawr bod ni'n cael cyfle i droi ato ti, bod rhyddid gyda ni ddod, ond hefyd bod ni'n gallu dechrau'r oedra trwy weddio, achos ni'n ymwybodol hebddo ti arglwydd bydd pob beth fydd yn digwydd bore yma yn hollol ofer. Ac felly ni'n gofyn y bydde di yn presennoli dy hun yn ôl da ddewid trwy'r ysbryd glân, ac y bydde di'n siarad a bob un ohono ni yn ôl yr amrywiol angen. Ni'n gweddio trwy'r cyfan bydd Iesu Grist yn cael y clod, mae e'n ei heiddi. Ni'n gweddio felly ar y ti helpu ni i ymateb mewn addoliad, i wrando, i ni ganu mewn modd deallus, i ni ganolbwyntio wrth i'r gair gael ei ddarllen ac yna cael ei esbonio, arglwydd ni angen dy help di. Ac ni'n gweddio byddwn ni yn ystyried o ddifri'r hyn i ni glywed a i gymhwyso fe un bywydau ni. Bydd gyda'r rhai sydd methu bod gyda ni, ni'n cyflwyno nhw yn dyner iawn. Gofyn y bydde di yn bopeth iddyn nhw heddiw. Clew ni nawr am fod ni'n gofyn y cyfan gogoniant Iesu Grist ac yn ei enw e. Amen. Amen. Diolch Gwydion. Nawn ni barhau i addoli trwy ganu. Ni'n mynd i ganu rhif 21 yng Nghrymawd 2. Llawryfon, rowch ar ben yr oen a'r orsene. Fi wrth y modd efo'r emyn yma, heblaw am y llinell gyntaf, achos mae'r gair yna llawryfon, jyst ni ddim yn iwso ydyn ni. Yn y Saesneg, crown him with many crowns. Na'n ffodus, mae'r Saesneg yn well fan hyn. Ond na fe, llawryfon, hynny yw coron neu torch ar gyfer un sydd wedi ennill buddugoliaeth yn dyfa. Llawryfon, rowch ar ben yr oen a'r orsedd nef. Ni chan angylaidd nefol gori neb, ond iddo ef. Fe enaid can i'r hwn fi farw yn dy le. Trwy dragwyddoldeb, nid oes gwell ar ddeiar nac yn ne. Mae yna un bore yma sy'n heiddi ac yn deilwng o'n can ni. Lle nawn ni sefyll i ganu gyda'n gilydd.
ni weddio efo'n gilydd. O, arglwydd ein Duw, ni'n diolch i ti am y brenin Iesu. A diolch am ei ddyfodiad i'r byd, yn diolch am ei fuddugoliaeth a'i atgyfodiad. Diolch bod ni heddiw yn dathlu fod Crist wedi dod nôl yn fyw ar ddydd cynta'r wythnos. Ac arglwydd nawr ein gweddi yw deled dy deyrnas. Gad i ni yma brofi presenoldeb y brenin yn gweithio yn ein calonnau ni. Ac arglwydd yn ein byd ni, gad i ni weld dy deyrnas di yn llwyddo a phobl yn plygu glin i'r arglwydd Iesu Grist. Amen bod ni'n gofyn hyn yn ei enw e. Amen. Amen. Ni'n mynd i ddarllen o air Duw, gair y brenin. Ni'n troi bore yma at yr Efengil yn ôl Marc. Ni wedi bod yn yr adran gyntaf yma, adnodau 1-15 ers sawl wythnos. A ni'n cyrraedd mewn ffordd uchafbwynt yr adran yma bore yma yn adnodau 12 i 15. Ond na i darllen Marc 1 ac adnodau 1 i 15. Dyma air Duw. Dechrau Efengil Iesu Grist, mab Duw. Fel y mae'n ysgrifenedig yn y proffwyd Eseia, wele fi'n anfon fy nghenad o'th flaen i baratoi dy ffordd. Llais sy'n yn galw yn yr anialwch, paratowch ffordd yr arglwydd, unionwch y llwybrau iddo, ymddangosodd Ioan Fydyddiwr yn yr anialwch, yn cyhoeddi bedydd edifeirwch yn foddion maddeuant pechodau. Ac roedd holl wlad Jwdea a holl drigolion Jerusalem yn mynd allan ato ac yn cael ei bedyddio ganddo yn afon Iorddonen, gan gyffesu ei pechodau. Roedd Ioan wedi ei wisgo mewn dillad o flew camel, a gregus o groen am ei ganol, a locustiaid a mêl gwyllt oedd ei fwyd. A dyma ei genadwri. Mae un cryfach na mi yn dod ar fy ôl i. Nid wyf fi yn deilwng i blygu a datod carau ei sandalau ef, a dŵr y bedyddiais i chwi, ond ar ysbryd glân bydd ef yn eich bedyddio. Yn y dyddiau hynny daeth Iesu o Nazareth Galilea, a bedyddiwyd ef yn afon Iorddonen gan Ioan. Ac yna wrth iddo godi allan o'r dŵr, gwelodd y nefoedd yn rhwygon agored, a'r ysbryd fel colomen yn disgyn arno. A daeth llais o'r nefoedd, ti yw fy mab, yr anwylyd. Yno ti rwyf yn ymhyfrydu. Ac yna gyrodd yr ysbryd ef ymaith i'r anialwch, a bu yn yr anialwch am 20 diwrnod yn cael ei demptio gan Satan. Roedd yng nghanol yr anifeiliaid gwylltion, a'r angylion oedd yn gweini arno. Wedi Ioan gael ei garcharu, daeth Iesu i Galilea, gan gyhoeddi Efengil Duw a dweud, mae'r amser wedi ei gyflawni, ac mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos. Edif ar hewch, a chredwch yr Efengil. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Mae Gwydion yn mynd i ddod ymlaen nawr, ni'n mynd i gael stori i'r plant.
sy'n achub. Crist, mae Duw wedi dewis mab Duw. Mae'n Dduw yn gyrhu. A'r pan oedd Iesu Grist oedran chi, beth oedd seis Iesu Grist? Beth oedd seis Iesu Grist pan oedd oedran chi? Beth yw'n meddwl? Fyna? Fyna? Ni, mae'n gwybod. Ond, rhywbeth yr un seis â chi. Pan oedd Iesu Grist yn 15 oed, beth oedd seis Iesu Grist? Mae rhai fan hyn yn 15 oed. Beth oedd seis Iesu Grist pan oedd yn 15 oed? Ni ddim yn gwybod. Pan oedd Iesu Grist yn 30 oed, beth oedd seis Iesu Grist? Ni ddim yn gwybod. Siwr o'n fod, rhywbeth yn ei seis a fi. Falle dalach, falle thar, ni ddim yn gwybod. Ond oedd dim byd gwahanol am Iesu Grist. Pan oedd Iesu Grist oedran chi, oedd Iesu Grist, dychmygwch o os byddai Iesu Grist yn dweud clwb nos weithiau fel chi. Pan byddai Iesu Grist yn mynd mewn i'r clwb, byddai Iesu Grist yn eistedd lawr ac yn darllen llyfr ac yn dawel gan ei hunan. Na byddai chi'n neud, ydw e? Chi mewn i'r clwb a chi'n eistedd lawr ac yn dawel am yr amser i gyd. Beth o ti'n neud nos weithiau? 4 cartwyd sydd ar ôl ei gilydd. Cicio pel, chi'n ei sŵn chi. Byddai Iesu Grist wedi bod yn ei sŵn ac yn rhedeg o gwmpas pan oedd ei oedran chi? Byddai? Pan oedd yn 15 oed, byddai Iesu Grist yn cerdded o gwmpas y lle yn dawel ac... Na, byddai fe'n rhedeg, byddai fe'n neidio. Beth oedd job Iesu Grist? Pan oedd yn 30 oed? Beth oedd job fe? Bwrw hoelen, sair, coed, am fod job fe. Hynny oedd e'n ddyn, oedd e'n blentyn, tyfu lan yn bachgen ifanc, yn ddyn, fel chi a ni. Dim byd gwahanol, ond oedd rhywbeth gwahanol. Dyna hynny, y dad yn darllen nawr. Ar ôl Iesu Grist cael ei ddefnyddio, nath e fynd i'r anialwch. Ac bod yna amser hir, a tra bod yna'r anialwch, dyma'r diafol yn dod a temtio fe. A mae diafol yn dweud, hei, os y ti yw mab Duw, ti'n starfo, ti eisiau bwyd nawr, trwy'r cerrig yma i fod yn fara, ti gael bwyd. Mae Iesu Grist yn gweud o'r diafol, cer i ffwrdd. A mae'n ateb y diafol gyda adnod, nath e wedi dysgu adnodau. A mae'n dweud wrth y diafol, na, mae'r Beibl yn dweud hyn. Mae diafol yn dweud, oce, os yw'r Beibl yn dweud hwnna, mae'r Beibl yn dweud hefyd, os bydde ti yn cwmpo lawr o adeilad mawr, bydd angylion yn dod i helpu ti, jympa lawr. Ond mae Iesu Grist yn dweud, diafol, na, ti ddim bod temtio, fi'n droi adnod arall i ti. Na, fi ddim yn mynd i wrando arno ti. A mae diafol yn dweud wedyn, oce, drwch a ti eisiau pobl i addoli, a ti eisiau achub pobl, fe plyga lawr i fi nawr, a na i roi pobl y byd i gyd i ti. Mae Duw, Iesu Grist yn gweud, na, diafol, fi ddim yn gwrando arno ti. Beth oedd y diafol yn dweud? Temtio Iesu Grist. A mae Iesu Grist bob tro wedi dweud, na. Fi eisiau addoli Duw, fi eisiau bod yn ifydd i Dduw. A dyna y peth gwahanol amdano Iesu Grist a chi a fi, nath Iesu Grist byth pechu. Hynny yw, nath e fyw bywyd perffaith a wedyn mae'n dweud, hei, Gwydion, chi blant, chi eisiau swop. Gewch chi bywyd perffaith ni a na i gymryd pechod chi. A ni wedi canu bwyd yma nawr, Iesu Grist, un enillodd. Mae di ennill y diafol. A y diafol ar ôl bod yn yr anialwch, oedd e dal yn trio temtio Iesu Grist, a nath Iesu Grist byth gwmpo. Nath e byw yn berffaith am ei holl fywyd e. Ac yn un bwr yma, mae Iesu Grist wedi ennill. Ac felly ni wedi cael bywyd trwy Iesu Grist. Reit, o Dduw, ni'n diolch bod Iesu Grist wedi ennill y bwyd yn barod. Mae'n fe sydd yn fudigol. Ni yn addoli Iesu Grist, ni yn caru Iesu Grist. Yn diolch bod e wedi bod yn blentyn bach, bod e wedi tyfu fod yn ddyn ifanc, bod e wedi tyfu fod yn ddyn, a bod e wedi byw bywyd perffaith, bod e heb bechu o gwbl,
o arglwydd ni'n diolch i ti am Iesu Grist. Bydd gyda'r plant yma nawr, ni'n diolch i ti amdanyn nhw, gweddio bydde di yn ei bendithio nhw, a bydd bob un ohonyn nhw'n dod i wybod am Iesu Grist fel ei gwaredwr nhw o arglwydd. Crew ni nawr, derbyn ei mawl am diolch yn enw Iesu Grist. Amen. Diolch yn fawr. Dim cadw'r tro nawr. Diolch Gwydion. Ni'n mynd i ganu rhyfigen yn yr atodiad. Brenin ef. Sanctaidd un. Mab y tad yn byw yno fi. Geidwad mwyn cyfaill ci, nerth tragwyddol heddiw am byth, rwy'n dod yn awr at dy orsedd di. Dywysog nef, ni alla fi ond rhoi fy hun ger dorsedd di. Feiogrwydd, dan fy ngwisg o'r nef, y swap yna oedd Gwydion jyst yn siarad amdano fe. Feiogrwydd i dan fy ngwisg o'r nef, rwy'n byw i ti. Dywysog nef. Mae'n ni sefyll i foli efo'n gilydd. Na ni droi at Dduw mewn gweddi, na ni weddio. O arglwydd i ni yn rhyfeddu unwaith eto y bore yma. Wrth i ni feddwl am ein brenin ni, yr arglwydd Iesu Grist. Wrth i ni feddwl am un sydd yn deilwng o foliant, yr angylion ac o bob peth byw. Wrth i ni feddwl am un sydd yn hyfryd ym mhob ffordd. Wrth i ni feddwl am un, sydd yn ogoneddus. Dad, ni'n rhyfeddu felly wrth feddwl fod yr arglwydd Iesu Grist eisiau unrhyw beth i wneud gyda phobl fel ni. Arglwydd, os i ni'n onest, wrth i ni feddwl am ein bywydau, wrth i ni chwilio'n calonau ni. Ni'n synnu bod unrhyw un eisiau ein caru ni.
Ond arglwydd, dyma'r ryfeddod mwyaf fod, brenin brenhinoedd ac arglwydd arglwyddi wedi gosod ei gariad ar rai fel ni. A ni'n diolch, ni wedi cael yn atgoffa nawr yn y stori plant o'r ffaith fod Iesu wedi dod yn un ohono ni. Yn debyg i ni ym mhob ffordd, heblaw fod e'n ddibechod. A ni'n diolch fod e wedi cymryd ein gwendid ni. Wedi dod yn berson o gig a gwaed, arglwydd, yn fabi, yn blentyn, yn teenager, yn oedolyn. A hynny ein mwyn ni. Diolch fod wedi dod i ganol y tywyllwch, mwyn llywyrchu ei oleuni arno ni. Diolch fod wedi dod i frwydro ac i gael ei demtio ac i wynebu holl bygythiadau ac ymosodiadau yr un drwg a'r byd gwrthryfelgar yma. A diolch fod wedi dod gan wybod yr hyn oedd o'i flaen fod e'n dod i fynd i'r groes. Ein mwyn ni. Arglwydd, y gwir yw fod y pethau yn rhy fawr i ni. I ni beth yn mynd i allu i deall nhw'n llawn a beth yn mynd i allu diolch yn llawn amdanyn nhw. Ond arglwydd i ni bore yma yn cynnig ein moliant i ti yn dad, mab ac ysbryd glân. Ac yn gofyn byddwn ni bore yma yn clywed llais y brenin yn siarad â ni. Ac byddwn ni yn profi yr bendith yna a'r cysur yna sy'n dod wrth i'r brenin Iesu trwy ei ysbryd glân ddod ac gweithio yn ein plith ni. Dad, ni'n gofyn hyn amdano ni'n hun yma, ni'n gofyn hyn am gweddill yr eglwys, rai sydd yn methu bod yma. A ni'n gweddio hyn am ein byd ni. Dad, ni'n meddwl am y sefyllfa yn Myanmar ar y foment a gwlad y tai a'r ardal yna y dioddefaint nawr sydd ac arglwydd, yr digwyddiadau erchyll yma sydd yn atgoffa ni o'r coimp ac o effeithiau pechod ac o'r ffaith fod bywyd yn fyr ac yn fregus a bod y diwedd yn gallu dod yn sydyn ac yn annisgwyl. A felly bod angen i bob un ohono ni i ymateb i yr arglwydd Iesu wrth iddo fe ddweud, edifarhewch a chredwch yr Efengyl. Arglwydd, gad i hynny fod yn wir. Gad ni weld pobl yn troi mewn edifeirwch a ffydd at y brenin. Dad, ni'n dod felly yn ostyngedig ata ti, gofyn arna ti i ymwneud â ni yn ôl ein hangen a'n gwendid ni, a sgweli di fod yn dda. Dad, clyw ni nawr. Mafe pob bai yn derbyn di, am bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr ymynau nesaf. Rhif 210. Emyn, falle ni'n cysylltu ar Nadolig, rhyw fath o garol, ond un sy'n addas iawn i ni y bore yma. Rhyfedd gan angylion, rhyfeddod mawr yng ngolwg ffydd. Gweld, rhoddwr bod, cynhaliwr helaeth a rheolwr popeth sydd yn y preseb mewn cydachau, a heb le i roi ben i lawr. Eto, disglair lir gogoniant yn ei addoli yn arglwydd.
mawr. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu, dwi'n gilydd. Dros y canrifoedd, mae yna llawer o bobl wedi mynegu eu barn nhw am beth oedd neges yr arglwydd Iesu Grist. Ond wrth gwrs, mae mwy i'w ddweud, ond mae'n siŵr mae lle da i ddechrau yw edrych ar beth oedd Iesu Grist ei hun yn ei ddweud, oedd ei neges e. A beth yw'r geiriau cyntaf mae Marc yn cofnodi un i o wefusau yr arglwydd Iesu? Wel, ni'n clywed yn dyn i adnod 15. Mae'r amser wedi ei gyflawni ac y mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos. Edifarhewch a chredwch yr Efengyl. Mewn ffordd, mae'r adran gyntaf yma ni wedi bod yn edrych arni dros yr wythnosau diwethaf wedi bod yn adeiladu at hyn, ond ni wedi cael yr introduction, mae Ioan wedi bod yn cyhoeddi ei ddyfodiad, mae'r bedydd ryfeddol am wedi digwydd, ac yna mae Crist yn cael ei yrru i'r anialwch, ond nawr mae wedi dod a wedi dechrau ar ei weinidogaeth. Ac wrth iddo fe ddechrau ar ei weinidogaeth, ni'n cael ein cyflwyno i'r term allweddol yma. Teyrnas Dduw. Teyrnas Dduw. Nawr, be mae teyrnas Dduw yn golygu? Wrth gwrs, mae Duw yn teyrnasu ym mhobman ag yw e. Fe yw brenhinoedd. Ni wedi canu ymynau y bore yma am y ffaith mae fe yw'r creawdwr, yr cynhaliwr, fe yw arglwydd arglwyddi, yr holl alluog, fe yw'r brenin, wrth gwrs. Ond pan mae'r Beibl yn sôn am teyrnas Dduw, neu y term tebyg, teyrnas nefoedd, be mae'n golygu yw'r mannau hynny lle mae Duw yn cael ei gydnabod fel brenin, yn cael ei wasanaethu fel brenin, yn cael ei addoli fel brenin. Dyna pam mae Iesu'n
dysgu ei ddisgyblion, dysgu ni i weddio deled dy deyrnas. Mae teyrnas Dduw yn rhywbeth sydd yn gorfod dod. Mae'n gorfod dod yn ein bywyd ni fel unigolion wrth i ni edifarhau a chredu a dianc o deyrnas y diafol a'r tywyllwch i'w deyrnas Mae'r teyrnas Dduw yn gallu dod yn ein cymdeithas ni wrth i bobl edifarhau a chredu ac newid y ffordd maen nhw'n byw ac dangos nawr bod nhw'n byw i Dduw a nid i nhw eu hunan. Mae teyrnas Dduw yn dod ac yn cael ei brofi fan hyn bore yma. Wrth i saint, Cristnogion, pobl yr arglwydd ddod ynghyd i ddangos bod nhw'n perthyn iddo fe ac darllen ei air ac gweddio a canu mawl iddo fe a caru ei bobl Ac un dydd bydd y deyrnas yn dod yn ei gyflawnder. Bydd yna nefoedd newydd a deiar newydd a bydd pob drwg a phechod wedi cael ei ddelio gyda unwaith ac am byth a cawn ni fod yn ei deyrnas am dragwyddoldeb. Ond be mae Iesu'n dweud fan hyn yw, mae'r amser wedi ei gyflawni, mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos. Ac wrth iddo fe ddweud hynny, mae'n dangos sawl peth pwysig i ni. Peth cyntaf ni'n mynd i weld bore yma yw gwrthryfel y byd. Mae'r ffaith fod teyrnas Dduw yn bodoli yn pwyntio at y ffaith fod yna wrthryfel, fod yna deyrnasoedd eraill wedi cael ei gosod lan mewn gwrthryfel yn ei erbyn ni. Drychwch eto ar adnodau 12 ac 13. Yna gyrrodd yr ysbryd ef ymaith i'r anialwch. A bu yn yr anialwch am 20 diwrnod yn cael ei demptio gan Satan. Roedd yng nghanol yr anifeiliaid gwylltion a'r angylion oedd yn gweini arno. Pan chi'n clywed y geir yna, be sy'n dod i'r meddwl? Falle bod yna sawl peth. Mae un peth amlwg yn dod i'n meddwl i. Dydd y cymod. Chi'n cofio dydd y cymod yn yr Hen Testament, y diwrnod pwysig yna i'r Iddewon lle o'n nhw'n aberthu i Dduw. Mwyn cymodi am eu pechod nhw, ac beth oedd yn digwydd, oedd yna 2 gafr, oedd un yn cael ei aberthu a'i ladd, oedd y llall, chi'n cofio, yn cael ei yrru allan, lle? I'r anialwch. Yn cael ei yrru gyda pechod y bobl i ffwrdd oddi wrthyn nhw, a mae hynny'n sicr falle yn y cefndir fan hyn, ond mae'n siŵr y peth cliriau sy'n dod i'r meddwl, pan ni'n clywed am anialwch, pan ni'n clywed am temptiad gan Satan, pan ni'n clywed am anifeiliaid gwyllt, be ddylsyn ni wir fod yn meddwl am yw hanes y creu a hanes y cwym. Pan chi'n troi nôl i penodau cyntaf llyfr Genesis, dechrau stori'r Beibl, dechrau stori'r byd, beth ni'n gweld? Ond ni'n gweld Duw yn creu pobl ar ei lun a'i ddelw A mae'r term yna, llun a delw, mae'n term brenhinol. Right? Bwriad Duw nôl yn y dechrau oedd i ni fel pobl i fod yn frenhinoedd ac yn frenhinesau ar y ddeiar yma, yn teyrnasu ar y byd o dan ei deyrnasiad a'i frenhiniaeth A be mae Duw yn gwneud? Mae'n gosod Adda ac Efa mewn gardd. Gardd ffrwythlon. Eden. Paradwys. A maen nhw yna mewn stad di-bechod. Mae popeth yn dda, mae popeth yn hyfryd. A mae'r disgrifiad hyfryd yna, chi'n cofio, mae'r anifeiliaid, dyn nhw ddim yn wyllt, maen nhw'n dod yn ddof, pob un ohonyn nhw at Adda, at y brenin fel petai, i gael ei henwi.
Ond wrth gwrs, mae hynny gyd yn cael ei golli. Pam? Sut? Wel, ni'n darllen yn dyn ni fod Satan yn dod ac yn temptio. Mae Adda ac Efa yn syrthio i'r temtasiwn. Maen nhw yn gwrthryfela yn erbyn Duw ac yn ceisio nawr sefydlu eu teyrnas nhw eu hun yn annibynnol ar Dduw. Mae yna emyn, ni ddim wedi chanu hi bore yma, ond yr geiriau yna yn Eden, cofiaf hynny byth, bendithion collais, prif y glith, syrthiodd fy nghoron wyw. Hynny yw, wrth ryfela, i ni'n colli yr brenhiniaeth yna oedd Duw wedi roi i ni. Rhan o hanfod pechod yw fod e'n wrthryfel. Mae pechod, mae lot o bethau gallwn ni ddweud am bechod, ond un ohonyn nhw hyn, bod pechod yn wrthryfel yn erbyn Duw. Ymgais i fod yn frenin ein frenhines ar ein bywyd ni ein hunan. Ymgais ffôl. Ymgais sydd yn sicr o fethu. Ond felly wrth i ni ddarllen y geiriau yma, wrth i ni glywed am yr anialwch a'r temptiad, a'r anifeiliad gwyllt, mewn ffordd beth ni'n cael ein atgoffa o yw yr hyn ni wedi golli. Ni'n cael ein atgoffa o pam fod y byd yn y mes mae e, pam fod y byd yma ddim yn baradwys fel gardd Eden, ond fod yna anialwch. Pam fod yna y fath beth ac anifeiliad gwyllt sydd yn codi ofn arno ni a ni arnyn nhw. Pam bod ni fel pobl fel ydyn ni? Dan deyrnasiad Satan yn rhoi fewn i bechod, yn gwneud mes o'n bywydau ni, yn gwneud mes o'n perthnasau ni, yn gwneud mes o'r byd yma. Dylse cyflwr y byd ddod â dagrain llygad, ydy e? Pan ni'n gweld yr ryfeloedd yma, pan ni'n clywed am yr trychinebau yma, pan ni'n gweld yr cyflwr sydd ar ein cymdeithas ni, fe ddylse fe ein tristau ni, gwrthryfel, pechod. Mae'n beth hyll, mae'n beth ofnadwy. Ond nawr, mae yna rhywbeth yn digwydd yn does. Mae yna rhywbeth yn digwydd, a dyma ni'n dod i'r ail bwynt, yr ail beth fi eisiau ni weld, sef dyfodiad y brenin. Dyma lle mae'r brenin nawr yn cael ei yrru, gyrrodd yr ysbryd ef i'r anialwch. Beth sy'n digwydd fan hyn? Mae'n swnio'n od, na gweud, efallai ddim beth byddwn ni'n disgwyl ar ôl adnod 11. Yr geiriau hyfryd yna, ti yw fy mab yr anwylid, yno ti yr wyf yn ymhyfrydu. Mae rai pobl wedi gwneud y pwynt, cywir, bod ni'n dysgu fan hyn, ar ôl cyfnod o fendith, allwn ni ddisgwyl cyfnod o her ac o frwydr ysbrydol. Mae hynny'n bwysig i nodi. Okay? Mae'n rybydd i ni. Dyw popeth ddim wastad mynd i fod yn rhwydd ac yn braf yn ein bywyd ni, ac yn aml iawn pan ni wedi cael rhyw fendith, mae'r diafol yn sydyn iawn yn mynd i fachu ar y cyfle i drial ein baglu ni. A mae rhywbeth mwy na hynny mynd mlaen fan hyn yn does. Mae'r gair yna gyrrodd yr ysbryd yn air cryf. Mae Crist fel petai, mae'n dewis mynd, mae'n barod i fynd, ond mae'n y reidrwydd arno fe i fynd. Pam? O beth sy'n digwydd fan hyn yw fod y brenin yn cael ei brofi ac yn cael ei baratoi. Mae'r brenin, ac fe yw'r brenin, wedi cael ei gyhoeddi yn fab Duw.
Ond mae e nawr yn cael ei brofi ydy e'n deilwng i'r gwaith. Ac mae'n cael ei baratoi at y gwaith sydd ganddo fe i'w gyflawni. Mae newydd cael ei alw yn fab Duw fel adda. A nawr fel adda mae'n cael ei demtio. Nid mewn gardd, hyfryd, paradwysaidd, ond mae e'n cael ei demtio mewn anialwch. Yn ymprydio am 40 diwrnod a mae e'n llwyddo. Dyna sy'n digwydd fan hyn, ynddo fe? Mae'n gwrth sefyll y temtasiwn. Nid jyst un temtasiwn mae e'n gwynebu, ond tro ar ôl tro ar ôl tro, a mae'n gwrth sefyll. Mae e yn yr anialwch yn cael ei brofi, nid jyst fel adda, ond chi'n cofio fel cenedl Israel. Ar ôl iddyn nhw ddod allan o'i caethiwed nhw yn yr Aifft, maen nhw yn yr anialwch, maen nhw'n cael eu profi, maen nhw'n cael eu temtio, a maen nhw'n methu. Ond lle nath nhw fethu, mae Crist yn llwyddo. A mae'n esiampl eraill yn yr Hen Testament. Mae ydych chi Moses, a mae gennych chi Elias, a maen nhw yn treulio'r cyfnodau yma o 40 diwrnod. Yn gweddio ac yn ymprydio ac yn cael eu paratoi am yr hyn oedd o'i blaenau nhw. A chi'n gwybod pan chi'n darllen eu hanes nhw, oedd Moses ac Elias, ond nhw'n gewri yn y ffydd, ond maen nhw'n methu hefyd. Ond dyma un nawr. Yn yr anialwch, am 40 diwrnod, head to head yn erbyn Satan, yn cael ei brofi, yn cael ei baratoi, a does dim methiant ynddo fe o gwbl. Wel, pan chi'n rhoi'r holl pethau yna at ei gilydd, a mae Marc yn i'w ychydig o eiriau mae'n rhoi'r peth. Dwi ddim yn manylu ar y temtasiwn, ond pan chi jyst yn ystyried yr hyn sydd gyda ni fan hyn, beth ni'n gweld? Wel, ni'n gweld nawr bod y brenin wedi cyrraedd. Mae'r gwaredwr wedi cyrraedd. Yr un oedd adda wedi methu fod, oedd Israel wedi methu fod, oedd hyd yn oed Moses ac Elias ddim yr hyn o'n nhw i fod, ond mae wedi llwyddo. Mae mwy i'w wneud, y dechrau i weinidogaeth yw hyn, a mae yna fwy o ymysodiadau yn mynd i fod, mae yna fwy o ddioddefaint yn mynd i fod. Mae yna groes o'i flanau. Ond mae'r brenin yma, mae wedi cyrraedd, a mae wedi llwyddo fan hyn. Mae'r cam cyntaf, yr hurdle cyntaf, mae wedi pasio. Oedd y darlun oedd yn dod yn meddwl fan hyn oedd, chi'n cofio'r stori yna, stori y brenin Arthur. Ac mae dych chi'r sword in the stone, yn does. A'r cleddyf yna, yr addewid, pwy bynnag sy'n gallu tynnu'r cleddyf yma o'r garreg, nhw yw'r un sy'n deilwng. A llawer o bobl yn trio, pob un yn methu. Nes bod y brenin Arthur yn dod, neu Arthur, dylswn i ddweud. Arthur sy'n dod, a mae e'n llwyddo. Mae'n dangos, mae fe yw y brenin oedd wedi cael ei addo, yr un oedd yn deilwng i deyrnasu. Mae Crist fan hyn yn dangos pwy yw e. Ond ni angen rhywun i wynebu'r temtasiynau yma. Ond ni angen rhywun i lwyddo. Ond ni angen rhywun fyddai'n delio gyda'n gwrthryfel ni, i'n teilwng. A dyma fe. Ac un diwrnod, fe byddai'n cyflwyno y bywyd perffaith yma fel offrwm dros ein pechod ni. Dyna mae'n neud ar y groes, ynddo fe? Y groes yn farwolaeth ar gyfer gwrthryfelwyr. A mae ar y groes yn cymryd ein gwrthryfel ni a'n cosb ni arno fe.
Pan chi'n troi nôl I lyfr Genesis, a'r cwymp, ac Adag a Ef yn cael ei gyrru allan. Chi'n cofio beth sy'n dynnu fyna? Maen nhw'n cael ei gyrru allan ac I rwystro nhw rhag ddod yn ôl, mae yna angylion yn cael ei gosod. Yr cerywiaid yma efo clyfyfau tanllyd, chi methu dod nôl I fewn fel ydych chi. Roedd yng nghanol yr anifeiliaid gwylltion, a'r angylion oedd yn gweini arno. Fe yw ei brenin nhw. Nawr mae hyn I gyd yn arwain ni felly at ein pwynt ola ni. Lle mae Efengyl Marc yn dechrau nawr, achos introduction o rhyw fath yw hyn I gyd wedi bod, lle mae'n dechrau, wel gwahoddiad nawr yn ôl I fewn. Gwahoddiad y deyrnas. Ar sail pwy yw e? Hynny yw, pwy yw e yn ei enedigaeth? Ar sail ei fedydd a'r cyhoeddiad yn o'r nefoedd. Ar sail ei lwyddiant yn erbyn Satan yn yr anialwch am 20 diwrnod, mae Iesu nawr yn dod gan gyhoeddi Efengyl Duw. A dweud mae'r amser wedi ei gyflawni, mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos, mae'r brenin yma. Edif ar hewch a chredwch yr Efengyl. Mae Iesu'n galw ni ac yn gwahodd ni I fod yn rhan o'i deyrnas e. Mae teyrnasiad pechod ar ben. Satan has met his match. Mae eisiau chi stopio'ch gwrthryfel. A chymod be, mae Iesu mor drigarog fan hyn, yn dydy? Chymod, yn aml iawn, os oes gennych chi rhyw frwydro rhwng teyrnasoedd, a mae yna un teyrnas yn dod I goncro un arall, be maen nhw'n neud? Wel, maen nhw'n dinistrio nhw. Yn ddidrigaredd. No quarter, no mercy. O be mae Crist yn dweud yw na, os ych chi'n barod nawr I edifyrhau a roi lawr eich clyfau a stopio siglwch dwrn yn fy erbyn I, gewch chi ddod I fod yn rhan o fy nheyrnas I. Gewch chi dderbyn maddeiant, gewch chi dderbyn bywyd, gewch chi dderbyn yr ysbryd glân, geith hyn fod yn newyddion da I chi. Nawr, fel wedes I, introduction sydd yn ni fan hyn. Ac wrth I ni ddarllen ymlaen, ni'n mynd I weld fwy a fwy o be mae'r deyrnas yma fel. Be mae bywyd y deyrnas, so mae hynny'n edrych. Ond fi eisiau just nodi rai pethau'n fyr iawn sydd yn glir fan hyn. Beth cyntaf yw hyn, mae Crist wedi dod I adfer yr hyn ni wedi golli yn afa. Okay? Dyma bywyd go iawn. Dyma bywyd fel mae I fod. Mae Crist eisiau'n codi ni nôl ar ein traed a'n codi ni nôl i'w ogoniant e. A chymod beth sy'n rhyfeddol, ni'n darllen yn llyfr datguddiad, bod e'n rhoi coron I ni. Y coron yna gollon ni yn Eden, mae'n cael ei gynnig I ni. Bywyd yn ei gyflawnder. A felly, be mae hynny'n golygu yw heb Grist, chi heb fywyd, chi heb obaith yn y byd. Mae yna wastad mynd I fod rhywbeth ar goll. Os chi ddim yn Gristion, mae eisiau chi wybod hyn. Byddwch chi byth yn profi bywyd cyflawn. Bydd yna wastad rhywbeth ar goll arnoch chi, a mae Crist wedi dod I gynnig hynny. Ail beth, mae dioddefaint a temptasiynau yn rhan o gynllun Duw. Hynny yw, dy ddim yn ddamwain fod y pethau yma'n digwydd I Grist. Mae'n cael ei yrru gan yr ysbryd. Mae'r dioddef yma a'r temptasiynau yma'n rhan o gynllun Duw iddo fe. A mae'r un peth mynd I fod yn wir I ni. Pan ych chi'n dod yn Gristion, dyma'r bywyd gorau gewch chi, a dyma'r bywyd tragwyddol, ond dwi ddim wastad mynd I fod yn fywyd rwydd.
Mae yna ddioddefaint, mae yna demtasiynau. Ni'n clywed am Ioan yn cael ei garcharu am sefyll lan dros y gwir. A felly peidiwch meddwl pan i chi'n cael eich temtio, neu pan mae adegau anodd yn dod, wel, mae'n rhaid bod fi ddim yn Gristion felly, neu mae'n rhaid bod Duw di anghofio amdanau felly. Na, mae'n rhan am nawr, yn rhan o fywyd yn y deyrnas. Trydydd peth. Mae gennym ni frenin sydd wedi ennill y dydd a sy'n gallu cydymdeimlo gyda ni. Right? Yn y bywyd cyflawn yma, bywyd lle mae yna ddioddefaint ac a mae yna demtasiynau mynd i ddod, mae gennym ni frenin sydd wedi ennill y fuddugoliaeth a mae'n cydymdeimlo gyda ni. Falle oedd profiad Crist o demtasiwn yn wahanol i ni, gan fod e'n dduw ac yn ddyn, ond oedd y profiad a'r temtiad yn un go iawn. A felly mae'n gwybod beth yw hi i ddiodde, mae'n gwybod beth yw hi i fynd heb, mae'n gwybod beth yw hi i wynebu saethau tanllyd Satan, mae'n gwybod beth yw hi i fod wedi blino, mae'n gwybod beth yw hi i alaru, mae'n gwybod yr holl bethau hyn. A mae'n gallu cydymdeimlo gyda ni. Peth ola. Nath Crist wynebu hyn i gyd ar ei ben ei hun. Fel bod ni fyth angen bod ar ben ein hun. Fan hyn mae'n cael ei yrru gan yr ysbryd ac mae yn yr anialwch, mae ganddo fe cwmni ei dad a'r ysbryd, ond mae ar ben ei hun, does dim ffrindiau, does dim cyfeillion yna. Chi'n cofio, ni'n edrych ymlaen i'r Pasg a gardd Gethsemane, a fyna eto mae'n mynd i'r ardd, mae ffrindiau yn cael ei gadael ar ôl, ac yna maen nhw yn redeg i ffwrdd, ac wrth iddo fynd i'r groes, mae ar ben ei hun wedi ei fradychu a'i adael, ac ar y groes yn galw allan. Fynyw, pan mae'n gadael waist. Dwi ddim just yn cydymdeimlo, chi'n gweld. Dwi ddim just yn cydymdeimlo, mae e gyda ni. Mae'r brenin wedi dod yn agos, a wnaeth e fyth yn gadael ni. Diolch iddo. Amen. Ganwn ni emyn. 4:1. Weler dydd yn gwawrio draw, amser hyfryd sy'n gerllaw, nawr cenhedloedd yn gytun i ddyrchafu mab y dyn. Gwelir teyrnas Iesu mawr yn ben moliant ar y llawr. Gwelir ti ein harglwydd cig o'r uwch y mynyddoedd bri. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu. Amen.
Dad, ni'n diolch i ti ein dydd. Na ni weld fod pob teyrnas wedi dod yn eiddo i'n harglwydd ni. Un dydd bydd pob glin yn plygu a phob tafod yn cyffesu. Gweddio nawr felly deled dy deyrnas. Deled dy deyrnas. Nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist. A chariad Duw. A chymdeithas yr ysbryd glân i fod gyda bob un ohono ni. O'r awr hon ac hyd byth. Amen.